Utamani hadi. Yagiye. Utamani manje kumwihanitsa. Amahera yanje. Iri ni ryanyuma. None mwayahanye kuvajya. Jewe namukufite amahera kugira umwana aragwaye. Mugabo nubu ntarayama. Yambwiye unze n'umunsi, ariko umunsi ntagira acagenda. Nduragaruka ku mugoroba zoba. Sawa, ikimenya amenya ko nza kugaruka ngiye ntende ndayitwara. Oya ntutware y'abandi. Azosanga. Oya ntuyitware. Ndayitwara. Gakura. Ndayitwara azosanga hariya. Hodi. Urakomeye muvyeyi. Aha no musinukura mfisida kura munsi uko kuvana kwa muje narushe. Unitse nibikaye. Imisi yose uwo mugabo mbe mugabari. Ariye ko kwaguma yinyege. Nimba yagiye he? Jenge ni no munsi amamari wanje no munsi. Oya nukuri muragaruka n'ubundavuye ngaha. Kuva aho wambwire ngo ngaruke naraje nguma nduha ndene. Umbwira ku mugoroba mu gitondo ngumanza mugana nta n'umusigira ndakubona ngaha. Sinje yagiye kwera. Jewe nuko ibintu je ndabona je byanduhiye. Je urazi rero kubanda mu buze. Ahubwo je byaje ukambwiza ukuri ahantu hari ubwira ngo jewe ampamari wanje nta kindi. Ukuri sinokwirirwa yagiye kuva mu gatondo nuko ntaraturabona hageze saa munani. Uyu mugabo je amazane uroza kandi ngoma mbona ninjya murarira ko mugabo ibyo muza gusuma je aya mahera mwemwe yakore. Ntugire ko wambera ahubwo reka. Aya ndayatwara umbiza uyatwarega muvyeyi. Sana aya masada yatwara. Nuiguze umugabo reka ndakwereke jewe rero uko kuva byabereye ayisora ndayitwara kabisa ndayitwara umviriza ndayitwara kuko amahera yiwanje nikireke nuko maze utiba akibagena umusiramu akutwara isora reka jewe bangandari mbene reka ndari mbene ndaza rimene kabisa rimenyekana neza kandi jewe yanti wotwara isora karibu uyu mugabo ariko ashaka gutwara amadeni atwaye yamwishiza amadeni yo undi nawe ngo agomba atinga isora ndamubwiye n'ukuri nareke iragendiye mbizi ko nibimeze nta kuntu gutwara isora urabona kubera uyu ni umuvyeyi wo mu rugo urumva nayo madeni sinzi niyo bayahaniye hari igihe bayahaniye mu bubari urumva wewe urindira gato uraza kugaruka mwene urugo yashitse ahubwo nagenda murondere yagiho sa murondere mpaka ndamubonye wewe urindira naho abaza ku mugoro naho adapfa kugoro ko nta kuntu gutwara isora kuko je nta kuntu kuma mpenda none kubera kuma mpenda kuko twa isora washaza kuza kumuba emubanye reka ndeka kwirirwa ndabahaririza mwiza jewe reka nerekana uwo muntu umwerekane kabisa no musiduheza duheza uvugane reka mbere nyuma nagusubiriza ko mugabo n'umusida mubone ndayigusubiriza ko ku muriro je ndayisubiza ko kweri si uyu munsi makanda naye twabere yiwanje yaro kwa munsi n'imikoshi gusa wowe sagumara kugera none ayo madeni yayaririye nama isogora nama kuze kwisora ariko ngo nta mugabo ashagije niko bimeze nuko je ampe kabisa mari yiwanje ndabibonye kunyegeza umuntu genda muzane kweri umuzane Misi swa kumabanje mahera yanje ndundi ibyo ndonde ngamugura Naje oya ntavuga cyane. nyaro kamutse uno muzi Sabize ko naguhera nyo chupari sora. jewe Jewe twari ntebe nawe chupari sora. Nebe bafite barafata agasimu. umuzo ko sawa je naringa ni simu Mama asiye nayo sora. sawa karunya gaji None nagira ko sawa bagagi ahambere n'ukana nagiye kwa urabide baye mugenda kinyanya umva bushika no muzi kuzara timideni idani nje kutinya namo kajya mera mbafise nani ngenda kututora ngira ngo nifashishe nyine ku bijyamo cyo bahanura sana sawa subire ndakomye sawa